Ber apwoyo ladit itye live i Acholi ITV kacel ki Luo Link Media. Alegi ni ko ititte bot luneno kunge in. Ya apwoyo tutwal nia ki bot Jose Madit ci wot koma tek i Gere Gere sub county i area eni. Asebedo iye ngec madok i koma. This is my first term me telo Gere Gere but it's a new sub county as which already i kom sub county. Well ladit apwoyo kong matek un me bedo involved i commemoration me lutino Acholi ma kwo gurweny dano pyeraryo wiye aboro ma wun wungeyo maber ni onongo kitedogi ateda ma lum lum aye otedo dok bene onongo dano bicamo luwotgi ka nongo pe kibino i konyo. Lapeny me acakki ma tin otum ni ngo mubedo maber ki dong ngo ma mito ayuba? So i nino matin-ni kit ma jwi gikwero nipo pi jo pyeraboro ma kwo gurweny i kare ma Northern Uganda pe tye maber, lega owoto maber kadi wa dano ma gubino-ni komedi gin tye ka bedo maber pien security macalo gamente gutamo ni security pien kit dano ma gibino i program ma kuman nongo tye papat. Ci security tye maber adada ma kombeddi dano tye ka kwo maber ka waneno bene lutino ma gin tino tino dong gitye ka doko paco ma at least nio by cawa acel nongo pole pol dano gudoko pien ingeyo kare bene lok me kwo ka ineno program ma tye dano tiyo ki opportunity enoni me neno ni angadi pe paco ci walok ki dano ki lwak guniang ni kit ma kwer otum kwede myero nongo kinong cawa me dok paco. Ci gin mo ma atye ka nenone marac tutwal i nino ma tin eni peke nicakke i mwaka mukato ki mwaka eni cit gin mo marac keken pe. Now, ka ci wadok i kom jo ma kwo gurwenyo, family members gi state of mind gi tye nini? An ka calo nipo ni bedo tye kuma eni, ngo ma in ineno ni ringo i wigi ki dong tamgi ma giwaco tye ni ngo i kom situation ma obino timme i kom wadigi-ni? Yes, eno ni macalo gamente ma loyo gere gere an obedo ki kare me keto tye i kine kenyo jo ma kinekogi, tye i kine jo ma gungweco oko ma nongo dong kipyelogi me aneka ma nongo dong ringo pa jo mukene tye agulu. Tye dano aryo, mego acel ki laco acel. En jo enoni dong wabedo ki kare me penyogi. So, i mitigi kit ma gineno kwede me wilo wigi pien ka inino lega ki teni pien cal cani tye ma wagwoko. Ka oneno ajiji cani ma en oneno con-ni, wiye pe odok wa kulu. Ci wabedo ka penye ni, 'Gin ango ma myero kitim wek nongo wil wic eno obed tye mapat nongo ki lega? Ci wacoyo dwon, wacwalo dwon bene bot gamente ma i kine kenyo gitye ki litino ma nongo myero olo gamente okony korgi me cul. Wek stress odok piny. Yes, wek stress odok piny. Me aryo, Gin bene owaco ni, Nicakke i kare enoni kit gin mo ma giromo timone ma tye peke. Ka gamente ye, olo jo adi moni ma gudong-ngi nikwanyo ki famili. Pwoyo gamente tutwal ni i kare mukato angec omiyo support bot jo enoni lok me twoni pur but kiketogi in groups ma pe konyo ma tutwal. At least ka ngat moni tye ka managing jami me pire kene romo konyo weko wilo wiye. Ci pi jo ma guringo ma kwo jo aryo-ni, mego acel ki laco acel-li, nongo tye ka lego tutwalle ka gamente romo gedi ki ot mo nipo pi gin ma Rubanga okonyogi oweko gin escape ki i kin to enoni. That's amazing. Ci bene wawaco lok eni bot gamente up to now. Well, ladit. Ka ineno dano ma obino kanyi, pole weng oa ki i district ka eni-ni, pe gua ki i district mukene me Acholi. Wutye ki plan me weko gin-ni ku expanding wek kunge ni i Acholi weng ma nongo dano bino from all around the corners pi commemoration ma nongo bedo calo wi polo matters-i? So enoni nongo ber tutwal pien ka ineno level me to ma otimme kany ki kit ma kitero ki dano kwede. It's an international event. I Uganda nyo i wi lobo mukene i church ma an atye iye ni peya awinyo. Pe otimme. Peya otimme. Me neko dano tedone o ci jo mogo dok obino camo. So naka ne wiya owil i kine kenyo nene wa obedo tye ki tim meno ni me neno ni pien i kine lutino eno ni mukene ma dong pe giromo gin kwan acoya ni ci watamo ni ka nongo gamente romo neno maber ci kukonywa ki memorial school mo ma nongo as being a technical level ma lamal wek ka school eno ni tye Such a categories kiromo weko ginongo sponsorship gikwano kenyo wek okony wi lunywalgi ma gitye ki ngogi wek owil wic. Well ki bota me agikki dong kaci lawota obedo tye kwede i nino ma tin kaci in ineno miyo motivation bot Acholi me tic matek wek Gin otiyo matek pien gua i peko matek bene kadi nino ma tye-ni doki demoralizing dano weko dano dok cen kit ma in ineno kwede. I nino ma tin-ni ma eni tye ka miyo ka iwinyo pwony ma padi opwonyo tye ka miyo ngec bot community me bedo macalo in aye dano ibed security piri keni wek lakudi tim ma otimme kany-ni nino ma lacen Lubanga okonywa pe onwone ma tin eni dano tye ka Kumu me neno ni gin enoni pe onwone. Kadi ka inen dano tye ka nyamo tyang, dano tye ka mato soda i timo ngo ni, just know they are recalling what has been taught by Now also ka ineno mot jami mogo macalo trauma nongo tye odonyo kanyo kit ma in iwaco keni. Programs mogo mabeco calo pa ladit Chief Justice gin gular tunugi calo roco paco ni. Lokke macalo in latela dong itemo gudone i kin piny. Wek dano gubed ki ngec iye. Ka ineno wa naka ne ca ma kilwongo lutela gitye ka lok I also touch that area but minutes ma kimiyo tye nok ma en omiyo neno ni we shall organize and we bring community together wek kinywak tam enoni ma bene in times wamito cono request pi gin ma otime ni wek chief justice ki team ma mege i lok me Acholi gubin onywak kome area eni ni ma peko It is very very necessary. Yes, gukonyo. That will be an historic event. Yes. Eneno. Gukonyo matek. Apwoyo matek ladit. Yes, apwoyo. Ber. Ber. Ber Acholi ITV kacel ki Luo Link Media Uganda won kom Yes. atye mono ki lapeny acel keken botwu angeyo ni dano 28 ma kinekogi kitedogi mano tedo alany neko alany gin a ki i dul dini mapat pat mwaka adek mwaka aryo angec Wawinyo bene ni telle obedo tye matek i kin dini mapatpat. Mwaka eni kono obedo nining? Mwaka mukato cani eni wawinyo ni wa kikelo mano dul pa security kany eni. Obed nining mwaka eni? In fact, dul pa security ma kikelogi i mwaka mukato pi tim ma dano timo maraco ki nge lega i dyewor aye weko kikelo dul me security. Ka i lok pa dini, dini pe kigengo ngat mo bedo iye but in total Ka ineno namba pa Catholics ma kinekogi, they are many. Namba pa Protestant bene tye. Namba pa Morokole bene they are there. So, resolution ma okat iye kinongo ni kwer eni-ni ka bibedo tye, pe kigengo kit denomination mo keken. Cultural leaders still involved? Cultural leaders weng they are involved. Okay. Ma pe kigengo. Kwer. Weko ka ineno i mwaka eni-ni, lega ducu kidoro kacel. Ma naka ne wabedo ni mulukas tye gitye, reverends gitye, lupwonye dini i dini mapat pat gin ducu gitye. Dong lokki mo keken ka tye ma in ineno ni myero icwal bot Acholi mo keken iromo kato kwede woko cawa-ni. Kakare. Macalo Acholi, an awaco bot Acholi ni lakudi peko ma kuman pe dong wamito ni olwore. But kit ma otimme-ni, wato cing kacel me neno ni kiwaco lok eni bot lwak, tutwalle lutinowa matino tino. Ka ineno naka ni we are appreciating ni lutino gidwong i lega loyo namba pa ludito wa. So kipwony lutino matino tino wek i lacen ka inen lakudi lweny eno bibedo tye, lutinowa obed ki kare me paro pi dano macalo en bene dano adana ma kinywalo anywala wek nongo lakudi gin ma kumeno ni pe onwone i area ni kit ma eni otimme kwede ni. So ka wakelo wiwa kacel konyo cokone pien Acholi komedi ka ineno bene i lobo pa Acholi. Polle Acholi, lutino Acholi gituko lok me oduku, oduku tukugi eno keken. Ma nyuto Pien sign pien marac. gia ki ki i lweny. Pien gia ki Ma nyuto tic tye me atima. Yes. Nyuto ni wun Ma lutelo tye ki mito tic me atima. tic tye madit Ah. ma mito pe ngat acel. Pe ngat acel gire. Mito dano ducu Ah. macalo Acholi. Aneno. Wek Acholi obed kacel. Kacel watwero. Cwiny acel. So meno aye tam ma an amiyo bot Acholi. But botwa kany dong otimme. Ento nia i gin ma otimme-ni myero omi pwony matut tutwal. Actually, pol amaro waco ni our greatest hurt should become our greatest reputation. Yes. Gin ma cwero iwa en aye myero odok motivation wa me Yes, tic me matek. pwony. Eneno. Kakare. Wapwoyo matek jalo cewa ni ladit. Wapwoyo tutwal. Ber. Ber.